Comme vous le savez, le théâtre, c'est raconter. Le théâtre, oui, le théâtre, c'est raconter des histoires. Et peu importe la forme qu'elle prend, nous avons tous et toutes en commun le conte depuis la nuit des temps. Savez-vous que des contes, tels que La Belle et la Bête, ben c'est une histoire qu'on se raconte depuis 6000 ans. Mais oui, 6000 ans. Ne me demandez pas pourquoi 6000 ans et demi et pourquoi 6000 ans. C'est comme ça, j'y étais pas. Mais la même histoire. Bon, je sens que ça vous passionne. Si nous revenons aux origines de notre art, le théâtre, soit théatron en grec, est à la base la scène. Tout ce qui est devant le rideau du fond. Bah d'ailleurs, vous êtes le théâtre aussi. Bah, bienvenue. Et je suis en train de vous parler. Alors, est-ce que ce serait pas un peu méta-théâtre? Je sens qu'il va enquêter. Mais oui, en plus, il n'y a même plus de 4e mur, nous l'avons cassé. Enfin, je l'ai cassé depuis le début, mais vous avez l'idée? Alors, qu'est-ce que ça fait que d'être dans le méta-théâtre? C'est chouette. Elle est encore un peu sous le choc, ça se comprend. Ah oui, ça fait quelque chose. Et nous allons donc revenir et rester aux origines de notre art, avec les sirènes, théâtre d'objets autour de poèmes par la Maudite Compagnie. Les sirènes à Ulysse vont raconter le ciel. Un trou. Il y a un trou. Il y a un trou dans les nuages. Un trou qui n'était pas là avant. Un trou qui s'est fait tout seul, peut-être, comme ça. Peut-être les nuages se sont pris dans la poignée d'une porte. Et que le bout de la poignée a traversé les couches de nuages, et ça a fait un trou. On ne sait pas. Peut-être aussi que quelqu'un a vu un nuage dépassé du reste. Un rien, un fil, une peluche, une bête imperfection textile, et a commencé à tirer dessus, doucement, avec 2 doigts pour le faire disparaître. Et puis quand il a commencé à tirer, il n'a pas pu s'arrêter, parce que c'était plus fort que lui, parce qu'on a envie d'aller au bout, de voir ce qu'il y a, combien de fils encore. Il a tiré entre ses 2 doigts pincés de nuages, et en le voyant, il a arrêté de tirer, mais c'était déjà fait là. Le trou était là, déjà fait, la maille finie, béante. Il s'est senti très soulagé et très stupide, en même temps d'avoir gâché ses nuages comme ça. Très soulagé d'avoir eu le courage, d'avoir découvert le fin mot de l'histoire, d'être sorti du labyrinthe, comme ça, peut-être. On ne sait pas. En tout cas, il y a un trou. Il y a un trou dans les nuages. Il y a un trou. Il y a un trou dans les nuages. Quoi qu'il en soit, il y a un trou. Quelle qu'en soit la cause, peut-être il y a un ciel qui portait ces nuages et s'est pas rendu compte. Il a enfilé ses nuages comme tous les matins. Il a pris le métro comme tous les matins pour se rendre à son travail de ciel, au-dessus d'une zone industrielle. Peut-être un coin de campagne.
n'ont rien dit, mais ils se sont jetés des regards. Des regards de ciel. En ricanant bêtement dans son dos, en le montrant de leurs grands doigts bleus de ciel. Pendant que le ciel, inconscient, s'est rendu à la machine à café pour prendre peut-être le premier de la journée. Celui qui réveille, celui qui donne des couleurs au ciel. Malgré son trou dans les nuages, il n'a même pas froid. Il n'a même pas froid parce qu'il pense à autre chose. Le ciel aux nuages troués pense qu'il veut changer de métier. Au moins de branche. Il veut travailler en centre-ville, peut-être, ou à la campagne, où il investira dans une vieille baraque à retaper. Ou peut-être devenir un ciel de plage. Ou même de haute mer. Même s'il n'a pas le diplôme. Ses parents l'avaient bien dit de bien travailler à l'école. Mais lui, depuis tout petit, c'est un rêve, c'est un ciel qui rêve, qui regarde par la fenêtre pendant les cours. C'est un ciel qui rêve tout haut. Alors, il va quand même demander le soleil au ventre à son patron de ciel une augmentation. Une mutation. Une métamorphose. Je ne sais pas. Un changement, en tout cas, dans son ciel de ciel. Sans se douter qu'avec son trou dans les nuages, son boss va le prendre de haut. Son petit rêve de ciel. Avec son trou dépareillé, ridicule, de nuages de banlieue sans avenir, son trou sans consistance, son trou en promo surgelé, son trou de grande surface. En tout cas, il lui dira à son boss qu'il y a un trou. Il y a un trou dans ces nuages. Dans les nuages, il y a un trou. Il y a un trou dans les nuages. Et c'est peut-être, on ne sait pas, c'est peut-être pas le ciel qui s'est mal habillé. Peut-être que c'est comme un puzzle. Il manque une pièce dans la boîte. Et on ne sait jamais à quoi les nuages ressemblent quand ils sont complets. Et à travers le trou, on voit la table. La table, ou bien le rein. Et l'air passe au travers. Je me demande au final si ce n'est pas un faux trou. Un trou trompeur, un trou travesti de nuages. Un trou collectionneur de carnaval. Un trou déguisé en trou. Un trou de souris démentale. Non, pire, un trou noir. Bref, un trou qui cache quelque chose d'autre qu'un trou. Qui cache quelque chose de plus grand. Si c'est pas les nuages tout autour qui font le trou, plutôt qu'un trou autonome, cohérent, logique, scientifiquement irréprochable, je me demande si le trou se perçoit lui-même comme un trou ou seulement comme une absence de nuages. Je me demande s'il voudrait être autre chose. Si lui aussi voudrait pleuvoir ailleurs, comme les cumulonimbus, ceux des hautes montagnes qui déballent les pistes avec les avalanches, avec leurs dents toutes blanches de pub de dentiste. S'il n'en peut plus, peut-être d'être un trou normal. S'il risque de devenir fou à force de l'être, qu'il risque d'aller à l'asile de trous. Un asile idéal. Un asile de plein air avec que des sorties. Et plein de trous dehors plutôt que dedans. En tout cas, il y a un trou. Un
ornithologie qui s'est fait juste pour les laisser passer saison après saison, continent après continent. Et le trou regrette qu'il y ait de moins en moins d'oiseaux au fur et à mesure que le temps passe. Alors il s'élargit en se disant peut-être c'est ça, que les oiseaux ne le voient pas et que c'est pour ça qu'ils ne viennent plus, parce qu'il n'est pas assez trou. Il ne se doute pas que les oiseaux ont tous pris la tangente, passé l'aile à gauche, qu'ils ne survivent plus que dans le jardin des vieux ou dans les couloirs des EHPAD, où les vieux eux-mêmes ne font qu'attendre de tomber dans un lit. Ça, lui, le trou, c'est pas. Il est seulement triste que les oiseaux l'ignorent comme ça, et de ne plus pouvoir observer à loisir glisser les oies sauvages sur la crête des nuages. Et le trou reste là, comme une porte ouverte dans une maison vide, un trou de vitrine de musée, un trou qui prend la poussière sur les bords, un trou du mur de Berlin qu'on pose sur sa cheminée, en se disant quand même, c'est fou, ce trou, c'est fou. À quoi a-t-il bien pu penser quand il s'est fait construire? À défaut de garder les nuages, on ne garde que les trous, dedans, pour le moment. Cependant, ce n'est pas une ruine, c'est un trou inutile, mais vivant. Un trou qui dort à la belle étoile, un trou vagabond. Cependant, il y a bien un trou. Un trou. Il y a un trou dans les nuages. Un trou. Il y a un trou. Il y a un trou dans les nuages. Et à travers le trou, c'est peut-être l'hiver qui se vide et le printemps qui arrive. Le trou ressemble à la bombe d'une baignoire d'émail. La bombe énorme de la baignoire qui ne fait que de se remplir, de se vider. Je me demande si je passais à travers, s'il aurait toujours l'air d'un trou ou juste d'un ciel à part entière. Et à force de se remplir et de se vider de saison, le trou respire. Le trou devient une bouche. Inspiration, expiration, méditation, routine zen. Le trou est zen. Le trou zen, une bouche qui aspire, ou qui respire peut-être. Il n'est qu'inspiration et expiration. Et le vent qui s'y engouffre est de plus en plus fort. De là où je suis, je pourrais peut-être même voir se coucher des voiliers sur la mer. La mer est loin. Mais je pourrais, à cause du trou, du vent, des nuages en plateau qui concentrent le vent sur les voiliers imaginaires. Le trou, l'œil du cyclone, de la tempête.
attendant, il y a un trou. En attendant, il y a un trou. Un trou. En attendant, il y a un trou dans les nuages.